Kaže kupi, samo Zetor ga može isterati do tla. Pargusonče se izvrne ovdje, koji da ga izvada, tu mu je kraj. Pargusonče moje P33, 75. godište. Tamo služi za pomoć prijatelja kovaj stao. U muku mu jebe. Ajde ter ili će padne greda. Eto mojka. Lovac. Evo ga Pargusonče. P33. Sa Zetori se ne više ruži. Znači što je to na ime košenja. Bravo sam. Bravo. Sad polako tu.
I dođe ovdje u tepeve, brat. Kad ti pređe ovoj latku, onaj buke i onaj prestolje, kuda je repove u tepe. Dođi ovdje u tepaj. Samo možda čuješ prođene tepe, ne rastu tijelo. Stupine po 20 metra jedna stupina. Krem da ideš stupini, ovdje, tamo, ovdje, sve. Nađem put. Svega me par kuderio, vidiš? Jebajte ti mama. Opa! Vrste se. Nećeš tamo vrsti. Opa! Svega te kuderio. Tačno znam kude dođe. Ima na 130 km. Vrganj. Snimi vrganj, leko kje, opa. Ali ne beremo do četiri. Tantalove, bato. Kozije putanje. Je lako biti lovac, lako. Evo bajča malo sprema. Neko ručka, neko spavka. Evo ga, sestrić moj pravi salatu. Ne mari, za početak dobro. Odlično. Malo seličevica. A dete vi jebem, ta se samo ržite da na drugo. Da li da ve potepamo? Pozdrav svima. Idemo dalje. Lele, daj ti zmičiki, dete me vem, daj po jedno ladno pivo ladno. Gledaj ga. Na 35 stepeni